Welina mai kākou e nā hoa i kipa mai iā mākou. Um, kekahi hui iki ma ke kula Kāpaki ʻo wau iho nō ʻo Kēhau Peʻa a me iaʻu nō nā hoa kula Kāpaki ʻo ia nō ʻo Jeff Denning lāua ʻo Kawehi Kammerer. Makemake mahalo aku iā ʻoukou ka um, hiki ʻana mai i kēia wahi kula Kāpaki i kēia lā, ʻaneʻane pau kēia makahiki pili ke kauoha hou ma ka puke Paipala. Um, eia nō kekahi haʻawina e mālama ʻia ana a na Kawehi e hoʻokele i ia haʻawina e pili ana ke Kalikimaka. A Ma mua naʻe o kēlā, e pule wehe ana a makemake e noi haʻahaʻa iā Jeff e pule no kākou ke oli. Mahalo nui. E ke Akua mana loa, mahalo iā ʻoe no kēia lā, mahalo iā ʻoe no kēia hālāwai makamaka. E hoʻopōmaikaʻi iā mākou no kou aloha pumehana, E hoʻopōmaikaʻi iā mākou no kou ikaika. Aloha aloha mākou iā ʻoe ma ka inoa Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo nui e Jeff. No laila, kēia ka wā no Kawehi a naʻu e kākoʻo me ka haʻawina ma ka hoʻokele aku. Okay, no laila. Eia nō. Ke hiki mai nei ka loi. Ke Kawehi. Kēlā pahu a ʻo ia. Aloha kākou, aloha e nā hoa kula Kāpaki. Mahalo no ka hōʻea ʻana mai a hauʻoli wale e hui um, a e kālele ma luna o kēia haʻawina no ka mahina ʻo Kekemapa. E kālele ana um, kākou ma luna o ke kumuhana ʻo Kalikimaka. Holomua. No laila, no kēia wā Kalikimaka, e kia ana kākou i ke kumu nui o kēia wā, a ʻo Iesū hoʻi kēlā kumu nui. A no laila, ʻae. Um, ʻike ʻia ʻo ka, ʻo ka nui o kākou noʻonoʻo i nā makana, a no laila, um, Maikaʻi nā makana, akā ʻaʻole nō kēlā ka mea nui, ʻeā? A no laila, e noʻonoʻo kākou e nā hoa pehea kākou e kia a e mālama iā Iesū Kristo ma kēia wā Kalikimaka. He nīnau maikaʻi kēlā e noʻonoʻo ai kākou ʻoiai um, hiki ke lilo wale i ka manaʻo o ke kūʻai makana, ka, ka hele a paʻahana, ka um, hele ʻana ma ka pūnaewele, ma Amazon hoʻi, ma Temu, nā mea like ʻole. Akā, uh, e noʻonoʻo kākou e pili ana ke kumu nui ʻo Iesū Kristo hoʻi. A no laila, um, he makana ʻo Iesū Kristo iā kākou, a he mea nui e, e hoʻomanaʻo uh, i ka wā i hānau ʻia ai ʻo Iesū Kristo. Um, a, a, a laila, ʻo kekahi nīnau ʻē aʻe e nanalu ai, ʻo ia hoʻi, he aha kāu i aʻo mai iā Iesū Kristo i kēia makahiki? No laila, no nā kanaka e hahai ana iā mākou i kēia makahiki ma kēlā me kēia kula Kāpaki, he aha, e noʻonoʻo pū kākou a nanalu i nā haʻawina, nā mea a mākou i aʻo ai a hoʻonui ʻike, um, a e hoʻokokoke iā mākou iho iā ke Akua me Iesū Kristo. E noʻonoʻo i kēlā. A ʻo ia. Iā ʻoukou e noʻonoʻo ana i kēlā, eia kahi kiʻi ʻo um, Betelehema, kahi i hānau ʻia ai ʻo Iesū Kristo. A no laila, ʻO ka mea nui e noʻonoʻo ai, ʻo ia nō ʻo ke aloha kai ʻoi aʻe. A ʻoiai ʻo ka wā Kalikimaka, he wā e aloha aku, aloha mai, kōkua aku, kōkua mai. Um, ʻo Iesū ka laʻana o kēlā manaʻo e mālama kanaka. ʻEā, a no laila ma Luka ʻelua, mokuna ʻelua, paukū 17 i ka 19, e noi haʻahaʻa ana wau iā Kēhau e heluhelu mai i kēia mau paukū. A ʻike lākou, hoʻolaha akula lākou i ka ʻōlelo i haʻi ʻia mai iā lākou no ia keiki. A ʻo ka poʻe i lohe a pau, mahalo ihola lākou no nā mea i haʻi ʻia aku iā lākou e ka poʻe kahu hipa. Kāohi ihola ʻo Maria ia mau mea a pau me ka hoʻomanaʻo iho i loko o kona naʻau. No laila, ʻaʻole i mālama ʻia kekahi pāʻina nui loa ʻeā no Iesū. Ua haʻahaʻa ke ʻano o ka poʻe i hōʻea mai nei e aloha aku, e kipa aku iā Iesū, um, keu hoʻi nā kahu hipa, ʻeā. A no laila, uh, na ke ane, uh, na ka ʻānela i hoʻolaha i nā kahu hipa i, i ka hānau ʻia ʻana o Iesū. A no laila, um, ʻo kekahi mea uh, ma koʻu ʻohana, ke hiki mai ka lā ma mua o ka lā Kalikimaka, uh, puhi mākou i kekahi mea ʻono no Iesū Kristo, a laila kakali a hiki a kani ka hola he 12 ka lā 25 o Kēkēmapa, a hui pū mākou me ka ʻohana a e heluhelu mua i ka moʻolelo mai ka Baibala hoʻi o ka hānau ʻana o Iesū. Ma hope mai, uh, mālama i nā manaʻo nā ʻo ia ka wā e noʻonoʻo i nā pōmaikaʻi a e kaʻanalike i nā manaʻo ma luna o kēlā kumuhana, ka hōʻike ʻana i ka mahalo iā ke Akua no nā pōmaikaʻi a pau. A laila, um, kiʻi ʻia nā ihoiho a hīmeni pū kākou, hauʻoli lā hānau iā Iesū, a laila, pū paʻakai a ʻai i ka mea ʻono, a ma hope mai, a laila hiki ke wehe i hoʻokahi makana uh, no, no ia wā. Akā, ʻo ia kekahi hana ma koʻu ʻohana, uh, ua ʻano hānai ʻia kēlā manaʻo mai kahi ʻohana ʻē aʻe ma Maui, a no laila ua ʻano noho, ua mālama mau ʻia kēlā um, hana me ka ʻohana Wallace. No laila, a e noʻonoʻo kākou, ʻeā, e like me ka mea i um, ʻōlelo mua ʻia, pehea kākou e mālama iā Iesū Kristo ma kēia wā? Ke e holomua. A no laila, um, ua, ua hiki i ka uh, hopena o kēia haʻawina um, me ka manaʻo e ʻimi i ka maluhia. No laila, pehea kākou e mālama i ka maluhia? A no laila, mamake wau e uh, hāpai i kēia nīnau me nā hoa kula Kāpaki uh, ma nei hālāwai e noʻonoʻo i nā hana um, pilikino e mālama i ka maluhia ma kēia wā. A e hāpai ana wau i kekahi manaʻo pōkole, ʻoiai, um, kupu mai nā, nā ʻano hihia like ʻole ma kēia wā. Hele a pūpū a hulu ma nā pāhana like ʻole, a Inā ʻaʻole ʻoe hiamoe maikaʻi, a laila hele a uluhua, inā ʻaʻole ʻoe ʻai a a māʻona, hiki ke hele a uluhua a pau ka ka hoʻomanawanui, ʻaʻole paha nui ke ka he aha kēlā, ke kapu aloha. No laila, pono e noʻonoʻo kākou pehea e mālama i kēlā maluhia i loko o ka uluhua, i loko o ka um, he aha, nāukiuki hoʻi. Pehea kākou e mālama i ka maluhia? He manaʻo e Kēhau? ʻAe. Um, iaʻu e noʻonoʻo ana i kēlā, manaʻo wau kēia mea, kēia mea ʻo ka hanu he mea e kōkua nui mai ana iaʻu. Um, i ka wā e um, i ka wā e uluhua ai paha, a i ʻole e um, kaumaha ana paha, ʻo kaʻu e hana mau ana, ʻo ia nō kēia ka ka kēlā ʻano hana ʻo ka hanu he kōkua iaʻu ka ka hiki ke hoʻi mai ka um nā manaʻo maikaʻi hoʻāʻo wau e um e hanu puka kēlā mea o waho a a laila komo nā manaʻo maikaʻi i loko oʻu. A he kōkua ka pule kekahi, a no ka mea hiki iaʻu ke hele a uluhua koke. Um, a i ʻole kekahi manawa, um, wehe ka ke kīwī a he ʻoiaʻiʻo nō ka ʻimi i kekahi haʻiʻōlelo i puni i puni ai iaʻu um kekahi mea na Jeff Elder Jeff Holland a i ʻole Dieter Uchtdorf a hoʻolohe wau i ko lāua mau manaʻo a laila hele a maluhia koʻu naʻau a pēlā aku a pe a a puni oʻu um a puni wau, kala mai. Um so he mau kōkua i um i koʻu ola i mea e mālama i ka maluhia. Um and ʻoiai ʻo wau hoʻokahi ma koʻu hale iho nō, he he um he kōkua nui ka ʻimi i kekahi mau mea e kākoʻo mai ana iaʻu i mea e mālama i ka maluhia. So, ʻo ia nō. Mahalo e Kēhau, mahalo i kēlā mau manaʻo. Kēlā manaʻo e ʻumia ka hanu ʻeā, hanu mai, hanu aku, he um manaʻo aʻoaʻo maikaʻi kēlā no kākou ke hiki mai kekahi hihia e hanu mua ma mua o ke komo wale i ka hana a laila um pilikia paha ke ʻano o um ka lawena paha. Um mahalo pū ka noʻonoʻo ʻana e um ʻimi i nā ʻike e ʻano kōkua a e kahukahu i nā manaʻo maikaʻi, ʻeā, e like me kāu no um Jeff Holland a Dieter Uchtdorf, ko mākou mau um kōkua, ʻeā, ma kēia wā e ʻano hoʻokele i kēia ao nei. Um Ua noʻonoʻo pū wau i nā hīmeni, nā mele haipule hoʻi. He kōkua nui kēlā um noʻu iho, ka hoʻolohe ʻana i nā mele Kalikimaka keu hoʻi ma kēia wā. Um ʻakahi a uh wehe ʻia ka mele Ziona a e nānā uh i kekahi mele i kamaʻāina iā kākou akā ʻaʻole wau i ʻike leʻa i nā huaʻōlelo ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Kamaʻāina kākou i ke mele Away in a Manger ʻeā, a hānau ʻia ka Haku. A no laila, um, ke hiki e nānā ʻoukou i ia mele a a e ʻike inā hiki ke hīmeni pū me ka ʻohana no ka mea ʻaʻole ʻaʻole wau i hīmeni a hiki i koʻu nānā ʻana I was like eh pono mākou e aʻo i kēia no laila ua aʻo uh mākou ka ʻohana a no laila ke hiki mai ka wā e hīmeni um hele mākou i nā hale a puhi i nā kuki a kipa i nā hoa um a hīmeni i nā mele Kalikimaka ʻo ia ana kekahi o nā mele e e hāpai ai. Akā mahalo iā ʻoe Kēhau no kēlā manaʻo a um mamake wau e pani me kēia um paukū. mai ʻIsaia. No laila, iaʻu e noʻonoʻo ana, he aha kaʻu i aʻo ai i kēia makahiki? A ʻo kēia mea, ua kamaʻāina, akā, iaʻu e heluhelu hou ana i kēia, ua pā ka naʻau. Um, no ka mea, ʻo Iesū, he keiki hiwahiwa, ʻike kākou i kēlā. Um, ʻaʻole ʻo ia ʻimi i ka poʻe e hoʻohanohano iā ia. He kanaka alakaʻi lawelawe. A no laila, um, hoʻāʻo wau e heluhelu me ka mōakāka i hiki. Uh, no ka mea, ua hānau ʻia mai he keiki no kākou. No kākou i hāʻawi ʻia mai ai he keiki kāne ma luma, ma luna o kona poʻohiwi ke aupuni, a e kapa ʻia kona inoa ʻo Kūpaianaha, ʻo Kākāʻōlelo, ʻo ke Akua Mana, ʻo ka Makua Mau Loa, ʻo ke Aliʻi Hoʻomalu. No laila, e nā hoa, e ʻimi kākou i ka maluhia, e hoʻomanaʻo mākou i ke Aliʻi Hoʻomalu ʻo Iesū Kristo. A inā hiki mai nā pōpilikia, a i ʻole nō hihia, um, e ʻimi iā Iesū a nāna nō e alakaʻi. A ʻo ia hoʻi koʻu mau manaʻo ma ka inoa Iesū Kristo. ʻĀmene. Ua nani nō. Mahalo nui e Kawehi. Mahalo nui iā Jeff i ka pule wehe kēia, kēia lā kekahi. Uh, no laila, kēia wā Kalikimaka e like me kā Kawehi i ʻōlelo ai ai, e ʻimi kākou i ka maluhia i loko o Iesū, ke aliʻi hoʻomalu. No laila, mahalo nui i ka haʻawina i hoʻokele mai ai kēia lā a makemake e noi haʻahaʻa iā Kawehi e pule pani no kākou a me ka manaʻo he wā Kalikimaka nui a maikaʻi iā ʻoukou a pau. Mahalo nui. E hoʻomalu kākou. E ke Akua mana loa, ke Aliʻi o nā aliʻi, mililani a hoʻonani ʻia kou inoa a me kou um, mana mahalo i nā pōmaikaʻi a pau āu i hāʻawi mai. Mahalo no ka mōhai aloha a kāu Keiki ʻo Iesū Kristo, no kona aloha nui iā mākou, kāu mau poʻe keiki. E huikala mai i ko mākou mau hemahema a e kōkua iā mākou e hahai iā ʻoe a e ʻimi i ke ala pololei. A E ʻoluʻolu e noho pū me mākou me, ma kēia wā Kalikimaka i hiki iā mākou ke nanea me ka ʻohana me ka palekana. Mahalo no uh, ko, ko uh, mākou kāula um, Kalikikena Nelson e ʻoluʻolu e pōmaikaʻi iā ia a me nā alakaʻi ʻē aʻe o ko o ka ʻEuanelio o ka hale pule hoʻi. Mahalo um, no ka hiki ke hoʻomana iā Iesū. E ʻoluʻolu, e mālama i nā poʻe ʻilihune, ka poʻe nele o kēia wā, keu hoʻi i nā ʻohana mai, mai, mai Lahaina mai. E ʻoluʻolu e noho pū me mākou ma kēia wā. Um, a eia hoʻi kā mākou leo pule e hāpai ana i mua ou me ka leo haʻahaʻa ma ka inoa o kāu Keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo nui e nā hoa. Lā maikaʻi. Iho.